Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыгәҭаниаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿ зегь раасҭа аинтересцо информациа. Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Амчыбжь асахьаз ишәзалаҳхит ҳсахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа рҭыхымҭақәа. Аҟәатәи ахәыҷтәы арҿиаратә ҩны «Аинар», Липецк иҟоу асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аҵаҩцәеи русумҭақәа еицӡырыргеит Аҟәа. Арҿиаратә ҩны «Аинар» аиҳабы Витали Кацәба ишазгәеиҭо ала, ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа мҩаԥыргоит акыр шықәса, Аԥсны иеиԥш, Липецкгьы. Зынӡаск ацәыргақәҵаҿ иӡырыргеит шәусумҭак. Хымԥада, ахәыҷқәа иҭырхуа асахьақәа егьырҭ ирылукаартә иҟоуп, ишылахҿыху ала, еиуеиԥшым аԥштәқәа рхы ишадырхәо ала. Ари арубрикаҿ есымша еиԥш ишәыдаҳкыларц ҳҭахуп адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа иреиӷьу рҩымҭақәа. Урҭ дреиуоуп америкатәи ашәҟәыҩҩы Халед Хосеин. Ишәабжьаҳгарц ҳҭахуп Халед ироман «И эхо летит по горам» захьӡу. Уи иаԥхьахьоу зегьы ишазгәарҭо ала, иҟәыӷоу, иҵаулоу шәҟәуп. Ароман баҩхатәрала иҩуп, асиужетгьы даара уаланахалоит. Ари ашәҟәыҩҩы ироманқәа зегь узырхәыцуа ҩымҭақәоуп, дара еиҳаракгьы аҭаацәараҿ иҟоу ауадаҩрақәа ирызкуп. Автор ироманқәа раԥхьаҩцәа рҟынтә ари ашәҟәы зегь раасҭа аинтерес зҵоу ҳәа иалкаан, убри азы шәаргьы ишәабжьаҳгоит уи шәаԥхьарц. Анаҩс ишәабжьаҳгарц ҳҭахуп ҳаамҭазтәи аҿар рыбжьара еицырдыруа британиатәи ашәҟәыҩҩы Софи Кинселла лышәҟәы «Моя неидеальная жизнь» захьӡу. Ашәҟәыҩҩы лидеиа даара иактуалу, насгьы аинтерес зҵоу акәны иҟоуп. Лара Instagram ауаҩы иԥсҭазаара шаҟа иадҳәалоу уи иаанаго атәы зҳәо ашәҟәы лҩит. Ашәҟәы иаԥхьо ргәаанагарақәа еиқәымшәеит, иҟоуп ашәҟәы аҿы иаарԥшу аҭоурых згәаԥхаз, аиаша иазааигәоуп зҳәаз. Иҟалеит ари аҭоурых иаабац ауп, акала иузалкаауам ҳәа азгәазҭазгьы. Зегь бзиа иаҳбо, агәахәара ду ҳазҭо аусмҩаԥгатәқәа иреиуоуп Аԥсны уажәшьҭа итрадициахаз арт-маркет. Иара мҩаԥысраны иҟоуп ҳазҭалаз амчыбжь хәажәкыра 8 рзы, Жәларбжьаратәи аҳәса рымш ныҳәазы. Есымша еиԥш арт-маркет аиҿкааҩцәа иҿыцу ак ҳадыргалоит. Имҩаԥысраны иҟоу арт-маркет 2018 раԥхьаӡа акәны асоциалтә ҳақәа рҿы аонлайн-трансляциа ҟарҵоит ҳәа азгәалҭоит арт-маркет аиҿкааҩ Ксениа Ирисова-Багаԥшьԥҳа. Уи, ҳәарада, еиҳа аинтерес рызцәырнагоит ахәаԥшцәеи алахәылацәеи. Ари хыԥхьаӡарала афбатәи фестивалюп. Есышықәса афестиваль иаднаԥхьалоит алахәылацәа ҿыцқәа. Арт-маркет жәларбжьаратә проектуп ҳәа уҳәартә иҟалахьеит. Уи Аԥснынтәи еиԥш рхы аладырхәуеит Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рықалақьқәа рҟынтәгьы. Афестиваль аҟны иӡыргаху еиуеиԥшым анапкымҭақәа збарц, иаазхәарц зҭаху зегь, хәажәкыра 8 рзы арт-маркет шәаҭаарц алшара шәоуеит. Аҳәса рымш шәлахҿыхны шәаԥыларц азы арт-маркет амҩаԥгаҩцәа аҭагылазаашьақәа зегь аԥырҵоит. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш, ааигәа имҩаԥысит ҳзыргәырӷьаз ахҭыс. Шықәсык еиҳаны ҳаззыԥшыз, еицырдыруа аԥсуа новеллист Миха Лакрба иновеллақәа рыла иҭыхыз икьаҿу акинофильмқәа ахәаԥшцәа идырбан. Ановеллақәа аус рыдырулон иқәыԥшу аԥсуа режиссиорцәа. Ановелла «Бабыц» режиссиорс дамоуп Виачеслав Аблоҭиа, «Аишьцәа» режиссиорс дамоуп Наур Гармелиа, «Аб» Ҭемыр Кәакәасқьыр, «Ианақәнагаӡамыз» Дауҭ Лагәуа, «Сара исыхьӡуп Махаз» Инар Нарманиа, «Арупап» Илона Хәарцкиа, «Асас» Џьано Ҵурҵумиа. Уажәы ҳастудиахь иааҳаԥхьаз арежиссиор Илона Хәарцкиаԥҳа иҭылхыз ановелла иазкны аусурақәа шымҩаԥысыз атәы ҳзеиҭалҳәоит. Добро пожаловать, Илона. Здравствуйте. Илона, в первую очередь хотелось бы узнать, как вы стали режиссёром. Ну, для меня знакомство с режиссёрской профессией началось в 2013 году, когда у нас в Сухуми был объявлен второй молодёжный кинофестиваль, и тогда удалось первый раз попробовать себя в роли режиссёра, снять фильм, и, в принципе, это был мой первый опыт. А какие работы впервые вот вы сняли? Ну вот как раз тогда это был короткометражный фильм «Зафар». Ага. Вот, и всё, после этого, получается, это новелла, или? После После этой работы, конечно, я продолжила снимать, но это были больше проекты, рекламные проекты, социальные проекты, различные ролики, но кино вот второй раз, это сейчас вот второй фильм. Тогда расскажите нам, как проходил съёмочный процесс над новеллой «Лакрба». Ну, скажу, что из всего съёмочного процесса самую большую работу заняла работа над сценарием. Потому что первый раз мы столкнулись, ну, вообще, в принципе, экранизация чего-то для меня это было первый раз, хоть у меня опыт ещё небольшой. Но и плюс ко всему новеллы очень, с одной стороны, подходящий материал для кино, потому что там уже готовая идея, посыл. С другой стороны, много нужно объяснить, много нужно как бы оправдать, поэтому мы долго перерабатывали вот киносценарий. Сами съёмки проходили летом, в августе. Мы отсняли всё за 10 дней, ну и, соответственно, длительный период постпродакшена. А почему вы выбрали именно новеллу «Лакрба. Ведьма»? В чём её особенность, на ваш взгляд? Ну, я перечитала все новеллы, прежде чем выбрать эту. И я, кстати, её не помнила, как и многие потом, как я выяснила, именно эту новеллу почему-то упустили из вида. Хотя, на мой взгляд, там интересный поворот в финале и тоже чёткий посыл. Но мы, когда разрабатывали сценарий, я поставила себе задачу, что идею автора я сохраню, но в то же время как-то её более расширить, потому что, ну, у него всё нравоучительно, а кино, оно больше, скажем так, о каких-то жизненных, философских моментах. И что я для себя отметила в этой новелле, что героиня и жители деревни, которые встречаются, по сути, это два разных мира людей. То есть традиционные жители деревни, староверы, которые верят в нечистые силы, в ведьм. И, с другой стороны, это амбициозная молодая городская девушка, которая уже принадлежит к новому миру. И для меня именно было интересным показать, как сталкиваются вот эти люди, и такой конфликт на основе вот убеждения создаёт вот дальше, двигает драматургию. А вот с какими трудностями вы сталкивались в процессе создания фильма? Ну, конечно, в первую очередь, это то, что у нас не снимается кино, и как следствие нет от начала до конца слаженного процесса. Ты не можешь взять готовую группу людей, которые уже как бы позиционируют себя, что они занимаются кино, что они художники, что они осветители. Не всех кадров у нас хватает. С другой стороны, далее тебе нужно озвучить фильм, тебе нужно его смонтировать, и опять-таки ты проходишь вот эту вот тропу, по сути, заново. Ты всё собираешь, ты всё ищешь, это большие трудности организационные, там, возможно. Вот. Ну и со всеми вытекающими А вот последствиями. Как насчёт актёров? Лана Джопуа, Аманда Кварацхелия, Эра Делба, и нас поддержала Роза Тбар, актриса Абхазского театра. Они были профессионалами. Мадина Язычба, исполнится роль ведьмы. Я нашла просто по типажу, потому что она вот именно такая, какая должна была быть, и это, я считаю, очень удачное попадание в образ. Совсем недавно состоялась премьера новелл в Русском театре. Как люди приняли вашу новеллу? Какие отзывы? Вы знаете, мы все очень сильно волновались. Ещё на том этапе, когда у себя в голове придумали идею, что мы будем экранизировать «Лакрба», потому что это известный писатель, его все любят, его все знают, и нас не знал никто. И ты подходишь к тому, что люди любят, ценят, и это был, ну да, это был немножко такой рисковый поступок. Но мы счастливы, потому что всё прошло хорошо, все зрители были довольны, нас приняли тепло. Насколько я вот по тем отзывам, которые слышала, могу судить, всё, в принципе, состоялось в положительном ключе. Так что хочется сказать огромное спасибо зрителям за интерес, за такие отзывы, за тепло, которое они нам подарили в тот вечер. Это очень ценно для нас, и будем дальше стараться теперь уже идти вперёд, не опускать планку и снимать кино. А вот как вы оцениваете работу своих коллег? У кого лучше получилось раскрыть произведение Лакрба? Ну, на ваш взгляд. Ну, как-то не очень хочется кого-то. Я со всеми непосредственно знакома, знаю все трудности, у кого какие были, у кого что-то получалось с большим трудом, у кого-то что-то шло не по плану, поэтому я не могу сейчас никого выделить, потому что они все для меня свои, все родные, все мы вместе, поэтому каждого труд очень ценен. И я думаю, что результаты у всех хорошие. Всё ясно. А какие у вас планы на ближайшее время? В ближайшее время у нас в стране будет ещё одно кинособытие. Это международный кинофестиваль. Он будет, я думаю, что самым крупнейшим из тех, который был в Абхазии. Вот непосредственно, кстати, Тимур, автор новеллы, Занда Какалия, который писал мне сценарий, я, мы занимаемся организацией. И я думаю, что вот ещё одно кинособытие нас ждёт в апреле, со 2 по 7 апреля. Замечательно. Так что вот в ближайшее время мы посвящаем себя именно подготовке к кинофестивалю. И в завершении беседы хотелось бы, ну вот, совет людям, которые хотят заниматься кино в Абхазии. Мы знаем, что это, ну, достаточно трудно и в материальном плане, и поэтому стоит ли идти в эту область? Я уверена, что нужно идти в эту область. Неважно, есть в твоей стране сейчас что-то для этого. Если ты хочешь, если ты чувствуешь, что тебе это надо, то, конечно, просто человек обязан себя в этом реализовать, потому что все трудности так или иначе, они преодолимы. Всё начинается с нашего желания. В нашем случае именно так и есть. Мы, по сути, только потому, что этого хотим, мы пытаемся это сделать. И нам нужны люди, которым интересно кино. И, конечно, у нас огромное поле для деятельности, и потенциал Абхазии в сфере кино, он на самом деле очень большой. Илона, спасибо за интересную беседу. Спасибо вам. Желаем вам успехов в дальнейшем. Всего доброго. Спасибо. Всего доброго. Илон Маск, ари Америкатәи анџьныр иоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы зҿлымҳара зырҭо асоциалтә ҳәақәа рҿы. Иара ракетала акосмос ахь ишьҭит афымца машьына. Илон излаиҳәо ала, хәмарраҵас иҟаиҵарц иӡбеит. Уи ала иара иаҳирбарц иҭахын иаарласны ауаа акосмос ахь рыԥырра зынӡа ишымариахо. Афымца машьына аԥсҟы икын аскафандр зшәырҵаз аманекен. Убри аан ари амашьына акосмос ахь ианырышьҭуаз, арок-шәаҳәаҩ Девид Боуи акосмос иазикыз иашәақәа руак аҿакны иаурышьҭит. Жәаҳәарада, ари ахҭыс зегь аршанхеит. Илон Instagram аҟны идаҟьа ианиҵеит аексперимент ҳасабала имҩаԥгаз, қәҿиарала ихыркәшаз аидеиа иазкны хыԥхьаӡа рацәала афотосахьақәеи авидеонҵамҭақәеи. Иарбанзаалак аинструмент аҿы ахәмарра аҵаразы иаҭахуп абаҩхатәреи аамҭа рацәеи, насгьы иарбанзаалак ахәмарра иамоуп ахатә техника. Апианино ахәмарра бзиа избо, насгьы уи азыӡырҩцәа ҳаамҭазы даара ирацәоуп. Уи ахәмарра бзиа иумбар залшом, убас иԥшӡоуп. Асоциалтә ҳәақәа рҿы уажәы-уажәы иаҳԥыло иеиуеиԥшым апианино арҳәаҩцәа рықәгыларақәа. Убас азҿлымҳара раҳҭар ҳҭахуп напыла ихәмаруа ракәымкәа, шьапыла апианино зырҳәо ауаа. Миллионҩыла изхәаԥшуа афильмқәа иреиуоуп ааигәа иҭыхыз амелодрама «Лёд». Аурыс кинорежиссиор қәыԥш Олег Трофим ифильм ргәаԥхеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Асиужет аинтерес аҵоуп, афильм аҿы еиҭаҳәоуп аҵаақәшьқьрааҩ имариам лыԥсҭазаара атәы. Жәаҳәарада, ари афильм ахәаԥшразы агәаҳәара ҳнаҭоит ааигәа имҩаԥысуаз аолимпиатә хәмаррақәа рҟны аҵаақәшьқьраараҿы даараӡа ибзиан зхы аазырԥшыз Евгениа Медведевеи Алина Загитовеи рықәгыларақәа. Актиортә еилазаашьа атәы ҳҳәозар, ихәмаруа реиҳарак артистцәа ҿарацәа роуп. Уажәы шәахәаԥш атрейлер. Мам, лёд трещит. Трещит? Он с тобой разговаривает. У тебя всё получится. Ну, у тебя талант был один, бананами торговать. Взяла я тебя, потому что работать хотела. Через «не могу». Ты знаешь, кто ты? Ты чемпионка. Дамы и господа, Надежда Лапшина и Владимир Леонов. Насколько новая партнерша Леонова соответствует вашим ожиданиям? Это бомба! Буду просить руки и сердца. Серьезно? Ага. Ты встанешь. Ты готова жить с инвалидом? А никто и не обещал, что легко будет. Ирина Сергеевна, Надя, надо бороться. Ты всю жизнь была воином. Да замолчите вы уже! Да ты просто за жизнь не борешься. Что мне сделать, чтобы ты от меня отстала? Встать! Я. Я. Чувствую. Чувствую. Силу. Громче. Силу! Силу. Я чувствую силу! Саша! Единственный человек, с которым ты можешь взять кубок, это я. Так что, если она тебе правда дорога, это дело всей твоей жизни. Хочешь быть чемпионкой — будешь. Я счастливой хочу быть. Отпусти меня и не держи. На шпагат сядь. Не буду. Ты что, издеваешься, что ли? Я не могу понять. Чего кричите-то? Сами сядьте! Ну чё? Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхалашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианышәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз!